oqaatigiuarneqartarpoq nunatsinni namminersortuuniaraanni uummateqarfigisariaqartoq. Taamatullu uteritsuuneq piumassuserlu pingaartittariaqartut. 2000-ikkut aallartissimanersut Maniitsumi aalisakkani suliffissuaq matuvoq. Tamannali pinngitsiartoq aappaarit Suulut Bulattalu namminersortunngorput. Illoqarfillu suliffissaarniarnikkut ilungersortoq oqilisaallugu aallartillutik. Immikkoortut siuliani Suulup aammalu Bulattap suliffeqarfiutaa takutippagut. Suulut ilisaritipparput, suliffeqarfiutaallu aamma ilisaritilaarlutigit. Qalutaatertartuallu Iiliffi Maniitsoq kapisimasoq ulapputigigaa ilaaffigilaarlutigu. Uani immikkoortumi suliffeqarfik HL Entreprise samminerussavarput. Suulullu tassani suliffeqarfitsik ilisaritissavaa. Suulu, tassa maannakkut værkstedissinniippugut. Tassa entreprenøritut ingerlatassanni værkstedit immaqa manna atorunarparsi. Suu, tassa inimik angisuumik kialaartumik pisariaqartitsigatta. Ukiuunerani ingammik uku slamsugerinik taasartakkagut tassa milluussillutik, milluussissutit. Taakkua imermik imaqartaramik, taamaattumik ukiukkut kialaartumiittariaqarmata inimik angisuumik manna kialaartuutigaarput. Aamma qalutaatigut ukiukkut ulloq naallugu angalaareersut unnukkut eqqullugit aassortarpagut, taava ullaakkut panerlutik avalattarput. Tassa uku tassaniittuaannarput, aasaagaluarput eqqusimatittarpagut. Taava qalutaataatigut sisamat maani aamma eqqusimasarput. Takusinnaasatsigu massakkut uani ataasiinnaat eqqusimapput, sinneri sulipput. Tassa takusatsitut takanani værksteditsinni kialaartumiitippagut taakku. Aap. Tassa taamatut anillallutik suliaqartarput aajuku, aqquserngullu sinaanut unillutik aapinnga illup silataani karsiusassuaq takuneqarsinnaavoq, tassa slamtanki tassaniittut imaalerpaat. Aap. Tassa taakku suliaqarput. Suu, tassa taamatut imaarsisarput. Aakkua ruujorilerisumik ikiortilersimapput, ukiuunerani sunami tamarmi aamma qerisinnaasarami, taava aana ikkuffia immaqa ajortilaarsimasoq, pisariaqartitsillutik ruujorilerisumik ikiorteqalaarput. Tassa takusinnaavasi aana slangi tungujortoq koblingimut tappikunga ikkullugu ima taamaalillugu aalajangeeriarlugu milluartarpaat. Aap. Varmekabeloqartarput qerisoornaveersaartillugit. Aap. Taamaattumik innaallagissamoortumik, soorlu ruujorit allat silamiittut nalinginnaasut varmekabeliittut kiassaateqarput, aamma uku illuaqqat oqorsaatissianik oqorsagaapput. Aap. Qerisoorsimagaangata ullut marluk missaanni aasseqqariarlugu aatsaat aappata milluarsinnaasarpaat. Aap. Tassa illuutillit nammineerlutik akisussaaffigivaat qerisuunnginnissaat taamatut qerisoorsimappata. Illoqarfimmi eqqaaleranni anartaanerlu suliarinnittussarsiuunerani tamakku suliffeqarfiup taassuma iluani qanoq annertusaanissarput eqqarsaatigalugu tamakku annertusaaffiusinnaasut pulaarfigalugu pinikuuagut. Tassa anartaaneq eqqianerlu ingerlapparput suli maannamut suli tigummillutik ukiut sisamakkuutaarlugu suliarinnittussarsiuunneqartarpoq, tassa ukiut tulleriit piujunnarnikuuarput. Siornatigut Maniitsormiut taasarpaat sukkulaaffabrikki ikani kangiatungaaniinneruallarmat tassa maanga nuunnikuugunarpoq ila. Suu, tassa illuarnikuuaa maanga, illoqarfiup avinngarusimalaartumut inissillugu. Aap. Tassa taanna kommuni illuutigaa, kisianni uagut ulluinnarni nakkutigisaqarput ingerlaneralugu akilersorlugu. Aap. Tassa taqqamanga illuinnaat Anna Puuvi puussiarsuit qernertut taqqamanga eqqullugit taqqamani sissorlugit imaarneqartarput. Maani puussiat imaarneqartarput. Aap, tassa qamani illup iluani Anna Bue imaarneqartarput taava aserorterivikkullu ingerlatillugit uku ruujorit takusinnaasasut tamunga kimmut imaanut kuugunneqartarput. Qamani aserorterivikkoorteriarlugit. Qanoq amerlatigisut puussiat taava imaartarpisigit soorlu sapaatip akunnerani? Tassa kommuni qujanartumik illoqarfimmi kloakkini pilersitsiortorpoq ukiuni kingullerni ataavartumik. Taava taamaattut ikiliartorusaarput massakkut 100 sinneqalaarput illuinnaat. Taamatut puussianik imaarneqartartut. Taava oqarpunga slammit, slamtankillit 90 missaaniillutik kisianni taakku ikiliartupallattorujussuullutik. Tassa slamtankit milluussutit annanik tassa ugguuna aamma taamatut tassuuna ingerlatinneqartarput aana ruujori ikkussiffigisartagaat. Annertunngikkaluarpoq kisianni tassuunaartarput. Tassa aserorteriusartarunartut uku slamtankini. Milluttarpaat taava tankip iluaninngaanniit uunga supillugu killormut tassuuna anillatsinneqartarput. Ilaatigut oqimaappallaaraangata. Tassa oqarputit ukiut 20-nngajak matuma siorna aallartillusi aammalu Alcoa taamanikkut pilersaarutarsimagaluartoq inuppassuarnik isumallualersitsimagaluartoq. Kisianni pinngitsoorpoq. Kisianni taamaakkaluartoq malunnartarpoq ineriartorsimasusi ilissi maani namminersorneq tunisini qanoq ililluni taamaattoqarsinnaava soorlu illit oqarnittut isumalluarfigikannersimasaraluarpoq pinngitsoorpoq. Kisianni namminersortuuneq ingerlaannarlugu. Suu, tassa nalunngisatsisut tamatta aamma sineriammiut isigisimassavaat. Taamani 2000 aallartinnerani maani fabrikki matuvoq ullormut ullormut matuneqarpoq inuit. Taamannassuit suliffigisaat ulluunnuarlu suliffiusoq ullormut ullormut matuneqarmat malugeqaarput taamani tassa oqartarpunga Maniitsup naqqa attormagu. Taamani uagut namminersortunngorluta ingerlaniarsaragut. Annanniassaguttalu allatut ajornartumik iliuuseqartariaqaratta uninngaannaratta utaqqiinnaratta pissagutta oqartarnittut talligut siaarlugit allanut akuuffigisinnaasagut akuuffiginiarsimavugut annariarnissatsinnut. Tamatuma kingunerivaa suliffeqarfiit pingasut ingerlatilerlutigit. Taava tassuuna annernartoq qaangeriartuarusaarlugu massakkut qaangernikuuarput qujanartumik. Kisianni nuliaralu qimunneqquuq qaagutigami nuliara uanga tarfinerma nalaani. Tunniusimalluni ulapittuarsimavoq. HL Entreprisemi qalutaatinik nivattartut ilaat Iliffi nivattoq ilaaffigeqqilaariartigu. Silagissinissaa erininersisarput ilaanni. Qanorli aamma immaqa angerlarsimagarpiarneq ajorpusi. Qanoq oqartarput, sinillutalu iterutta anissaaq aserutta innarutta neriutta innussaaq. Taamatut inuuneqarluni aamma qasunalaartarami. Aasakkummi qalutaatertartut suna suliarisarpaat taava? Qalutaatit uku aasakkut uninnganerusarput. Taava arlaat Sarfat tungaanut aqqusineq taanna. Suliarput taakkuninnga arlariisittarpagut. Taava kisianni dumpersit tikissapput marsip qeqqata missaani. Taava taakku AMS-imiittut aamma qarasaat Danmarkimut nassiullugu misissuassanngorlugu nassiunnikuuvoq. Marlunngoriarunik illoqarfimmi iluaqutaasorujussuanngussaaq aasiit. Illoqarfik aputaajareernerani aamma quatsertarpoq aamma sila allanngornera ilutigalugu. Siorarterneqartariaqartarpoq tassani kommuninut suleqatigiilluta siorartertarparput ingammik qummukajaat quatsernerani. Ukioq manna misiliutaasimassagunarpoq ujaraqqat mikisunnguit atorpaat malugiliarpara, taakku uanga assut iluarivakka taakku sioqqaninngaanniit quatseratik serminnguusaatakkaangat suli piusaramik taakkua iluarisorujussuuakka ingammik biilertuulluni. Ukioq aqqalillu matuma siorna siullerpaaq ingutserlugu Radiohusi ingerlapparput kingornalu ingutsikkagut arlaqarlutik maannamut Radiohusi arfineq-marluk ingutsernikuuvagut illullu ataasiakkaarallallit taassalliarnartaq tunorliit marluk 2017-imi ingutserpagut taamani uku saarliit suli inoqartut. Tassa massakkut ulluni makkunani taakku saarliit ingutserpagut tassa taakku suli aanittussarsiutinneqarnerani akikinneqqusaatsinermi. Tassa qujanartumik uagut pissarsiarinikuuvagut taamaalilluni suliaq maannakkut ingerlapparput. Januar 15 aallartippugut tassa maannakkut ingerlalluartaartorujussuupput sulisugut. Tassa aamma aajuna avannaatungitsinni suliassi maannakkut ilaat suliangaatsialaarunartoq. Salliarnartoq. Suu. Nuivarput. Tassa taanna ukiorpaalussuarni ingutserneqarnissaa kinguarsaqattaartuarneqarnikuuvoq tunorliit blokiinissiat marluk 2017-imi ingutsernikuuvagut. Taamani ingutserigatta 17-imi suli inoqarput taakku blokit marluusut. Kingorna inoorukkiartuaarlutik ukiuni kingullerni inoqarnikuunngillat ukiuni arlaqalaartuni. Taamaalilluni kiassarneqaratillu pileriaramik aserfallapallattorujussuunikuupput taamaattumik aserorteriffigineqarlutillu igalaavi taamatut tujorminartunngornikuupput taamatut oqaatigilluaannarlugu. Taamaattumik qujanartumik Inatsisartut aningaasaliineratigut tassa massakkut sulisutta ingutserlugu ingerlappaat. Tamatuma kingunerivaa tassa januar 15-ianni aallartippugut. Tassa januari ukiukkut suliffissaaleqineq piusarpoq. Taava taamaalinerani qujanarpoq assut suliffissaqartitsimmat tassa sulisut agguaqatigiissillugu 14 15-it massakkut ullormut sulisorisarpagut ataasinngornermit arfininngorneq ilanngullugu. Qujanartumik misilittagaqarluareersut arlaqarluartut sulisorigatsigit marlunnillu formandeqarlutik sulineq ajunngitsumik ingerlavoq, sukkasuumillu. Maluginiarpara uummarilaartorujussuarmik lejlighed qanoq suerutigusallugit naammassillattaagaat ammartarunarami taamatut. Suu. Naammassigaangamikku lejlighed. Tassa sulisut oqarpunga, sulisut arlaqartut misilittagaqartoreerput siornatigut ingutserisarnitsinni periutsinni ilikkarnikut taakkua aamma akuullutik nutaat ilinniartippallattaramikku aamma ullormut sulinerminni periutsit suut qanoq ilioruni sukkanerunissartik ilikkappallattaramikku massakkut takusinnaasatitut anden sali qulaani ingerlallutik anden sali naammassilluinnarpaat, ullumi sisamanngorneruvoq, ualivoq taava anden sali ataasinngormat ullaakkut, ullaatungaa aallartippaat. Taava massakkut tassa salillugu ingerlappaat, tassa første sali etagia kingulleq aallartippaammi aamma. Sungiusipallariaramik tassa ataasinngornermi ullumikkumut etagia ataaseq naammassivaat. Uummateqarfiginissaa Maniitsup ila. Oqarputit aatsaannguaq Naqqa Maniitsup illoqarfiup attoraalu namminersortunngorneq pilersissimavarsi. Uummateqarfigisariaqarunartoruna taamatut iliussagaanni. Tassa uummateqarfigalugu pisariaqarami taamaanngippat oqarnittut Naqqa attorneqarmat immaqa allatulli allaru igillugu pisimassagaluarpugut kisianni maani ineriartortitseqataarusukkatta, taamaattumik ajugaaniarluta ingerlannikuuvugut kisianni qimunnikooqaagut taamaattumik. Taanna oqaatigisariaqarpara. Suminngaanniit taanna piumassuseq pinikuuiuk, angajoqqaatit soorlu aamma soorlu ataatat saqqumilaartorujussuunikuusut tusartarpara, namminersortupajaajusangajak aamma sulisarsimannguatsiarpoq iluarsaassisartutut. Tassa eqqarsartarpunga ilumut sumik nukinnik taama annertutigisumik, kisianni eqqarsarpunga perorsagaanitsinnut attuumassuteqartoq, soorlu ataatarput aamma uninngaannartuunikuunngilaq, meeragallaratta mikisuulluta takorpiarneq ajorparput. Ullaakkut itertarpugut peqanngitsoq, ilaanni asoortarpoq, innartarpugut peqanngitsoq, ingammik qatanngutiga angajulliunerusoq taama oqartarpoq, immaqa kingulliarsuusugut takunerusarparput utoqqaliarsaarluni pilermat. Immaqa tassanngaanniit aamma maligassiuisoqarsimavoq, tassa taamaattumik. Tassanngaanneersimassaaq taama piumassuseqartiginerput. Ingutsalliarnertamut Ingutseriffimmut qummut aallarluinnalerpugut. Aap. Tassani qummukajaami maluginiagassaq siulleq allagartalersugaavoq. Aana, Sikkerhedszone immaqa. Aap, sikkerhedszonemi taallugu susassaqanngitsut tassa iseqqusaanngillat. Aap. Taava tassunngarniartut pisariaqartumik hjelmeqassapput, støvleqassapput, imaattoq sikkerhedsstøvlenik vesteqassapput, ersarissuussapput. Aap. Tassa sulisut kialluunniit taaraluarpat, ulluugaluarpat, ingerlaannaq takusinnaasariaqarpaat taamaattumik qaamasumik vesteqassaatit, isumannaallisanerlu eqqarsaatigalugu, maanga iserniaruit hjelmeqassaatit. Aap. Taamaattumik maanga qaqisut tamarmik taamaattarpoq. Suli naammassigaangat una porti matuneqartarpoq. Aana tungutsaanerimik imaarsiartulerluni aamma aallarluinnalersoq. Tassa ullormut arlaleriartarpoq. Eqqaassuarmi imaarsisut tassa taanna takuarput. Suliffik massakkut takusinnaanngorparput ingutserineq, tassa maluginiarparput aamma suli allagartalersugaavoq maani isumannaallisaaneq pingaarnerpaarpaatinneqarami. Aap. Taamaattumik sulisut tamarmik takusinnaasatsisut aamma ataasiakkaat ersitsitilerput. Sulisut. Aalunnerugaluaramik tamanna tamaaniipput. Qaamanerani avissaartiternerusarput, ullaakkut taarnerani eqimattakkuutaarnerusarput, suna tamaat qullilersorniarnagu lejlighed marlukkuutaarlugit qullilerlugit, imaat suliaqartarpaat. Aap. Taavalu qaammarluarnerani avissaarnerusinnaallutik. Qanormi qullilersorpisiuk, innaallagiarnikuuaat? Innaallagiarnikuuvugut tamarmi, taava uagut immikkut byggestrømmimik taasartagaanni innaallagilernikuuarput uagut nammineq isumagisassaralutigu. Taamaattoqarpoq kanani illunnguup qulaani napparutininngaanniit sarfalertinnikuuvugut. Aap. Taamaalilluta qullersuaqarpugut ullaakkut taaraluartumiluunniit manna tamarmi qaamasinnaanngorlugu. Aap. Aamma sulisut, imaat suliffiat qaammarsinnaanngorlugu immikkut qulleqartarput. Aap. Taava maskiinat innaallagissimaartut atorluartorujussuugaat, taamaattumik innaallagit annertuut atortarparput ullormut, taamaattumik immikkut byggestrømmeqarpugut aappi. Uani takusinnaasatsitut aakkua qulaaninngaanniit eqqaavinnut containerinut qulaatigut ammasunik ammasut nakkakaatitsiffigivaat, takusinnaasatsitut puussiarsuit aakkua nakkakaatitsippaat, tassa puussiarsuit oqorsaatissiat taama puussiarsuarnut poortorlugit eqqaavissualiarneqartarput. Aap. Taava suna tamarmi immikkoortitigaammat taanna containeri takusinnaasatsitut qulaa tassa ulikkaarluinnalerpoq taamaattuinnarnik. Taannalu ulikkaarpat lastbiilinik, kranbiilinik iikkiartorneqassaaq. Aamma saniani qisunnik eqqaavi marluk takusinnaavugut aamma ulikkaareersimasut. Tassa ullaaq sulileramilli immigaat tassa ulikkaareerpoq. Tassa una Gamma Entreprise 2008-mi aallartipparput imaluunniit allat ingerlataat nangillugu ingerlatilerparput. Taava ukiuni taakkunani ingerlanitsinni allanik suleqateqarlunga pigineqateqarlugu ingerlattarnikuuarput, kisianni ukioq kingulleq 2023-mi suliffeqarfik pigineqataasut kingulliit tamaasa uanga pisiarinikuuakka, taamaalilluta nuliaralu tamakkiisumik suliffeqarfik pigilerlutigu. Tassa ukiuni taakkunani annertusaarusaartuarnikuuvugut aamma. Massakkut suli annertusaarusaarpugut soorlu taasiniaannassaguma dumperinik nutaanik tikisitseqqilerpugut, qaammatip tulliani aallartittumik maanga tikittussat. Ilaatigut aasakkut nunalerinermi atortakkagut, aqqusinniornitsinni ukiukkut aputaajaanermi atortakkat. Taavalu aamma massakkut blokkimi ingutserinitsinni aamma atugassaraarussi, betongitaa assartorneqalerpata. Tamakkunatigut suliassat aallaavigalugit maskiinagut ilaartorusaartarpagut aamma pisariaqartarpoq ilaatigut nutaanngilisut nutartertarnissaat. Eqqaassuarmik pulariarutta aakakkua sulisugut aap takanut apuussimapput. Blokkimi ingutseriffitsinninngaanniit igitassat qisukut containerimut issoraateriarlugit lastbiilinik assartortarpaat, taava aaku gravemaskinaatigut taassuma imaarsilersoq ikiortarpaa aamma qisuit annerpaamik 2 meterit takissuseqartussaammat eqqaassuarmut apuunneranni. Taamaaliorata erniinnaq uuma niorassavai taavalu sequtserlugu 2 meterikkuutaartunngorlugit, taamaalilluta piffissarujussuaq sipaarlugu sulivugut. Iluaqutigilluarparput. Maskiina arlalinnik maskiinaqarnerput iluaqusiullugu taamaaliorpugut ulluinnarnilu sulinerput oqilisaallugu. Tassa alliarnartaninngaanneersoq, blokkininngaanneersoq, iigaa immaqa natigilu. Iigaa natigilu. Tassa januaarip 15-ianni aallartikkatta una maannamut 60-eriarluni kuisiartorpoq. Tamaassuusa nalunaarsorneqartarput. Tassa imaakkami aamma eqqaassuarmik igitagut suna tamaat akilertussaavarput. Aaku qisut immikkoortitigaasarput tamarmik. Aaku qisuit ikuallassinnaasut. Savimernit ikuallassinnaanngitsut immikkoortiterneqartarput containerimut allamut ulikkaaraat imaartortarpaat. Aaku maanngaanniit kuivai taava aaku maskiinamik, gravemaskiinanik immikkoortitiusarlugit aserorterlugulu inaassavai. Ikuallariaannarnerunngorlugit immaqa. Ja, ikuallariammut nakkarteriaannanngorlugit. Tassaana taamatut imaarsivoq, tassa taamatut imaajaasarpugut.